musica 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 vai bellissimo mamma mia che è un mucchio selvaggio c'è sono ultimissime metà palla eppure eppure qui che ha tirato la sciocca di far fare l'ante cazzo c'è sempre queste scosse di merda questa cosa no G no no quindi pure io ho dovuto rallentare ah carlo ti odio fortissimo mi sono preso la porta almeno si è preso con la bomba sempre musica musica grazie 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 loli io rito io rito io rito io rito io rito vengono l'unico ha fatto tutta finita adesso parliamoci scusa ci devo trovare la stazione in quello oh mamma mia non è possibile ciccio tu non puoi scumare no per trovare soli non manca mai l'appuntamento con la scossa carmi questo è l'unico che non aveva preso una scossa guarda la tavola carmi ha preso la scossa della pesca sono morti sono mortissimi e lo sapevo io ma perché ma perché ma che cazzo sta succedendo cazzo acqua bomb eh vabbè ma io mi devo fare il brezzo ma io mi devo fare il brezzo non sorgirà paoli sono morto sono chiaramente mio no scusate parocchè che cazzo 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 adesso cazzo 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 Cosa c'è che ha tirato la sciocca in dieci? E che fai con la sciocca? Ancora? Che c'entro io? Morto? Che c***o! Ma poi mi fai un pifo di più? Quanta carni, solo scosse e pive! No dai, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so Non lo so, non lo so, non lo so Ma che è? Ho sprecato i baloncini per un fake! Che bello, ho fatto un fatto di una cosa che finisce Sei fatta adesso, non lo sei più AAAAAAAH! E' quello che ho visto tipo volare con i meandri del dinosaurio Oh mio Dio Voi sti pallonciniero? Eh vabbè, no sei proprio uno stronzo però Gigi, hai fatto la scossa del c***o Poi non c'è tanto lo stesso, dai Ma che male? Ma perché sempre? Tutte le volte? Tutte le volte? Tutte le batterie speciali No scusate però ho imparato a guidare, che palle Palle Oh porco il demonio Guarda quello che si entra a cannone nelle c***e Da il Z per cui c'è sempre la scossa Cos'è questa cosa? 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 Ma com'è possibile che io sono a 100 minuti del secondo E mi vedo col millino pentato? Ostrabonda Grande, Rocco Sembra la stessa situazione Dio mio, c'ho nuova Eh no, c'ho scusa, c'ho ragione Però, non so perché non Non so Dio Morto Morto Mortissimo Mi hai conto Ma che c***o avete combinato qua? Ma pure Ma pure Non mi frenare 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 Sì Olio del Messico Eh sì Ma passo va a faaa Sì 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 Ma quanto è strontato quello Era buo E mi volete Gioca Non è giusto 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 Strano Potremmo i più buoni Nooo Nooo Che c***o amico Ma che c***o la c***o Non è giusto Tanti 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 i primi sono Sono C***o se ne è volato giù C***o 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 Altro che gatto Madonna carne un po' mi ha fatto godire C***o c***o Grazie a tutti.